Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kunaonnya galak-galak teuing saya teh ampun. Pulang kerja siang kene. Tadinya mau tiduran, aduh malah diganggu si Uek, ampun. Kehead sia teh ampun kabina-binanya. Teu bisa ningali dunungan nyantai teh. Ngaganggu we ampun dah. Cing kehead ah. Siapa main pacok we ka mana we? Nyeri kehead. Ampun, Jang, ampun. Ulin coba ka itu sa teh.